Vi un anuncio en Facebook sobre la boquilla Mute Snore. El anuncio dramatiza los peligros de roncar y la apnea del sueño, vinculándolos a derrames, infartos y mala salud. Luego presenta al supuesto Dr. James Lieberman, un experto en sueño cuyo padre habría muerto por complicaciones de ronquidos. Esta tragedia lo habría impulsado a investigar en Stanford, descubriendo que la causa real es una relajación que bloquea la vía aérea. Con ingenieros, desarrolló una boquilla revolucionaria, fina, flexible, cómoda. Promete detener los ronquidos al instante, sin PAP, tiras nasales o cintas. Este video es solo informativo, no promociono ni vendo el producto. A primera vista, Mute Snore parece la solución ideal. El anuncio lo vende como un avance médico asequible, con testimonios, garantía de 60 días y 50% de descuento limitado. Pero al mirar de cerca, aparecen las fallas. La historia del Dr. James Lieberman es inventada, el anuncio parece generado por IA. No hay pruebas de investigación en Stanford, estudios publicados, ni registro de este supuesto doctor. Es una historia falsa para manipular emociones. El producto se basa vagamente en dispositivos de avance mandibular reales, recetados por dentistas para ronquidos leves. Pero estos requieren ajuste personalizado. Un plástico barato, de talla única, no garantiza resultados y puede causar dolor de mandíbula, cabeza o problemas dentales. Mute Snore afirma eliminar ronquidos e incluso la apnea del sueño al instante, algo imposible. Su marketing intensifica la estafa, 50.000 clientes felices, pero las reseñas son falsas, con fotos de guía y comentarios genéricos. Las ofertas limitadas y temporizadores son solo tácticas de presión. Lo peor, la misma boquilla cuesta menos de 5 euros en Alibaba. Los dropshippers la revenden por 30 a 40 euros o más, con promesas exageradas. Quienes la compraron la describen como plástico barato, ineficaz, incómoda e imposible de devolver, a pesar de la supuesta garantía. Aunque podría ayudar a algunos con ronquidos leves, no es el avance médico que el anuncio promete. Para quienes sufren apnea del sueño real, usar esto en lugar de tratamiento profesional es peligroso. En resumen, Mute Snore no es una solución revolucionaria. Es otra estafa de dropshipping barata, envuelta en una historia falsa y vendida con publicidad engañosa. No malgastes tu dinero ni caigas en sus mentiras. ¿Has visto anuncios de Mute Snore o probado estas boquillas? Comparte tu experiencia en comentarios, podría ayudar a otros. Si el video te fue útil, dale me gusta y suscríbete para más alertas de estafas y análisis de productos.